Saludu a totus. Custu traballu est nàsciu po ai pigau cuscièntzia ca me is programmas de scola de calisiat òrdine e gradu no agataus arrastu de stòria de Sardigna. No agataus stòria, no agataus cultura, no agataus lìngua. Una scola duncas chi giai de diora at detzìdiu ca sa stòria e sa cultura prodùsia de is sardus no minescit de essi contada a is fillus suus e in domu insoru. Una scola chi punnat a si cumbinci ca sceti is atrus ant prodùsiu una stòria e una cultura dìnnia de intrai in scola. Totu cultura cuada e furada, duncas, e bortas meda furriada a folclori. Deu creu chi no potzaus prus amiti ni babiai custu in domu nosta. S'arrori prus mannu est chi parit chi nemus si nd'acatit, una classi politica dirigenti chi po su prus at acetau custu ruolu de subalternidadi, faci a una cultura cunsiderada superiori e prus manna. Cunsiderendiddu incapas su pretziu a pagai po essi totus unius e italianus. Una visioni trota, otocentesca e bècia chi punnat a strecai is culturas minoritàrias che unu rullu compressori. A nosu custu no si podit che preni de unu cumplessu de inferioridadi culturali mannu che unu monti chi si strobit de andai a innantis paris a is atrus pòpulus normalis. Arregodu sceti ca is pòpulus assugetaus culturalmenti funt cussus prus pòberus economicamenti puru. Ddoi duncas s'apretu e sa necessidadi de si furriai contras a custu stadu de cosa disdiciau. Certu, pagu cosa podeus fai chi no circai de donai s'esèmpiu, mancai bortas meda, mi ndi rendu contu, e custu assimbillit de prus a u' tzerriu de gitore disisperau faci a cussa chi est una situatzioni cumprumìtia e maba meda a recuperai. Su prus de fillus nostus no fueddant prus sa lìngua chi est stètia de babbus e aiaius nostus prus de mill'annus, cumbintus de unu sistema de educatzioni chi arribàt po fintzas a sa violèntzia fìsica chi sceti intendiant u' fueddu de sardu in scola. Siant cumbintus chi fiat una carramatzia bècia de si ndi scabudai, u' sinnu de crezumi e de poburesa, e nosu, po mala sorti nosta, ddu seus crètius, invècias de si furriai cun bantu e arrennegu contras a custu cumbincimentu, bessendu nosu etotu, bortas meda, is primus arreprimidoris de cussa chi fut sa cultura de babbus nostus e arribendu a dennegai su deretu de connoscèntzia a fillus nostus. Po torrai a sa chistioni de sa storia, u' cumbènniu de importu mannu de s'acabu 'e s'annu passau, fatu in Carbònia, at ammostau scientificamenti cumenti sa storia nosta me is librus de scola non siat contada. Candu agataus su fueddu Sardegna, su prus de is bortas est in funtzioni de sa storia de is atrus, e bortas meda arribant a contai faba manna puru. Duncas, strumbuaus, spronaus de custu cumbènniu puru, chi cumbidu a totus de andai a si castiai, bastat a si circai cun Google su situ hbsulcis punto com istoria furara, provaus in su logu de sa biblioteca de Santu 'Ingiu a contai sa storia nosta. Deu non seu storicu, ma sceti amantiosu e duncas su chi sighit est sceti unu arresumu de sa storia scrita de is chi funt storicus berus. Sigumenti deu poi creu chi non si potzat prus fueddai de cultura in generali chena de passai po lingua, biu ca est perdendusidda, provaus a dda contai in sardu. Custu est unu de esperimentu puru, po biri cumenti si cumportat una lingua persighida candu circat de si fai aina e mediu modernu po testimongiai sa storia de babbus suus. Speraus sceti chi potzais, cumenti nai, agradessi custu traballu e poi cussu podit perdonai po is faddinas chi s'apat agatai.